Já, komið í sæl, velkomin í Pírata podcast. Við ætlum okkur að þetta séu vikulegir þættir, þar sem að við fáum mismunandi fólk til þess að spjalla saman, tvö að tvö í hvert skipti. Og í þessum fyrsta þætti, þá erum við hingað mætt, ég, Halldór Auðar Svansson, núverandi oddviti Pírata í Reykjavík og Dóra Björt Guðjónsdóttir sem að er væntanlegur oddviti Pírata í Reykjavík og er að fara að leiða kosningabaráttu fyrir okkur. Komdu sæl. Sæl. Já, við ætlum að fara aðeins yfir nokkur Pírata borgarþingd málefni. Við ætlum kannski að byrja aðeins á að kynna þig, Dóra, og Já. Þinn bakgrunn, svona þína löngu veru í Noregi og hvað þú telur hafa lært að því og Ná, kannski munina á Noregi og Íslandi svona pólitískt. Já, hann nú talsverður, skal við segja. Það er nú máli. Það hefur nú séð smá að því í fréttum og þeir eru sko að Nákvæmlega. Hvernig kultúrin eru við séð. Og þá, út frá því að þá ætlum við kannski að ræða svona af hverju píratar, af hverju þú heillaðist að píratum svona úr fjarlægð og ákvast að koma hinga og skella þér með og hvernig við sjáum pírata. Af hverju þetta mikilvægt og af hverju þetta heillar okkur. Og svo líka síðan pírata mál í borginni sem eru þessi lýðræðistól sem að við höfum verið að þróa. Og síðan kannski mikilvægt málefni til að huga til, svona til framtíðar sem er aðgengi allra að lýðræðinu. Hvernig getum við látið þetta virka til þess að allir geti tekið jafnan þátt? Og hvað þýðir aðgengi í svona samhengi? Nákvæmlega. Já, getum það kannski að fara að vinda okkur í, já, þú varst í Noregi í hvað, 7 ár? Já. Svann flytt? Ég flutti út 2009 til að fara í nám og menntaði mig í heimspeki og alþjóðafræðum í Noregi og svo fór ég líka í skiptunum til Berlínar. Og þar upplifði ég allt aðra stjórnmála menningu en það sem við búum við á Íslandi í dag, þar sem að stjórnmálafólk tekur raunverulega pólitíska ábyrgð, þar sem að stjórnmálafólk er upptekið af því að, að kjósendur beri traust til þeirra, til dæmis, þannig að það er algengar en ekki ef að eitthvað kemur upp á og til dæmis ráðherrar missa traust út af einhverju máli, hversu mikilvægt eða sko eða þannig sé lítilvægt að er, þá fara þeir frá og það snýst ekki það að þeir vilji, mér finnst við vera svolítið í því en á Íslandi að margir líta svo á að ef að þú ferð frá sem stjórnmálamanneski þá ertu að viðurkenna mistök já, þín. Já, þú veist að kyngja stolti og eitthvað svona mitt veikleika merki að þurfa að... Já, nákvæmlega, þá ertu í raun að segja að ég gerði eitthvað rangt og hérna... Og það er svona að ferja frá en það er náttúrulega miskilningur á þessu öllu saman finnst mér vegna þess að þetta snýst það að þú hafir traust frá þeim sem að gefa þér umboð þitt og mér finnst stjórnmálafólk í Noregi vera miklu meðvitaðir um þetta þannig að þó að margir út í samfélaginu sé ekki sammála því að manneskinn hafi gert eitthvað rangt þá fer hún frá út af því að hún vill halda trausti almennings. Já, og kannski á embættið laskist ekki og geti haldið áfram án þess að eitthvað svona sé að trubla. Sko. Nákvæmlega, svo þetta fari ekki að grafa undan bara trausti á stjórnmálum almennt. Akkurat. Þannig að mér finnst það alltaf, mér varst mjög fallegt að horfa upp á þetta og þetta var auðvitað algjörlega nýtt fyrir mér að hérna sjáum við og horfum við upp á stjórnmálfólk sem bara situr sama hvað hérna raular og tautar. Og það er algjörlega galið, sko. Já, þetta er svakaleg harka alltaf. Það er eins og fólk hafi barist svo mikið fyrir að koma sér í þessa stöðu og þá bara leiðu að það gefur eitthvað frá sér. Þá er það bara búið, sko. Það er svolítið pælingin. Nákvæmlega. Algjörlega. Aldrei við ekki hérna. Aldrei við ekki hérna mistökin. Já, það er einhvern markmið. Og hérna, og ég man til dæmis eftir einum ráðherra sem að fór frá eftir ákveðið mál sem að þótti tiltölulega lítilvægt en hann ákvað að fara frá, hann var hluti af Sósialistisk Venstreparti sem er eins og Vafki Noregs og
og það var tengt einhverjum peningum sem að var varið í félagsskap sem að stóð fyrir sjálfsvarnarnámskeiðum fyrir konur mm-hmm. og fólki sem að stóð að þessum félagsskap var tengt flokknum hans en þó var ekki beintengt og það hlaut einhvers konar fjárhagsstuðning frá ráðuneytinu sem að komi sjálf sér ráðherranum ekki við, það var ekki hann sem fór yfir þessar umsóknir, en hann ákvað að fara frá af því að hann sagði að þetta skiptir ekki máli hversu slæmt eða gott þetta er, það sem skiptir máli er að fólk, að það eitthvað fólk hann út sem að trist mér ekki til þess að vera í þessu embætti og hann hélt áfram og sterkari fyrir vikið og það er það sem mikilvægt að þú sýnir þú berir virðingu fyrir þessu á þennan hátt, þá ertu líka mögulega bara að styrkja þig sem pólitíkus. En annað sem að mér finnst vera munur á milli Íslands og Noregs er þessi pólitíska menning, þessi lýðræðismenning að fólk almennt er miklu meðvitaðir það að lýðræði skipti máli að það einhvern veginn lítur á þetta sem mikilvægt gildi mm-hmm. Sem að þarf að sko standa vörðum. Já, lýðræði þá í víðum skilningi. Eða, já, og það oft tala miklu meira það að hver er svona lýðræðislega aðferðafræði sé, mm-hmm. bara meðal fólks þú veist, í fyrirtækjum, í stofnunum snýst ekki bara hvað þú verður að gera eða hvað stjórnarskráin segir, það snýst menningu og meðvitund það að raddir allra eiga heyrast og það að þú eigir að geta sem sagt, þú veit að búa til hafa samfélaga sem að almenningur er hluti af ákvörðanatöku ferlinu mm-hmm. það sé ekki þannig að fulltrúar sitji bara einhver staðar og ákveða allt heldur verður líka að hlusta á almenningu og vera í tengslum við hann. Hérna sko, þessi lýðræðisvakning finnst mér oft mjög tengd sko við kosningar og kröfum þjóðaratkvæðagreiðslu sem náttúrulega mjög mikilvægt út af fyrir sig. En mér finnst stundum og það kannski fyrst núna, kannski bara á undanfarnum fáeinum árum sem að fólk farið að vera aðeins meðvitaðir um að þetta er töluvert meira sko. Það eru alls konar ákvarðanatöku ferlar og fleira sko sem að þú losnar ekki við og getur ekki alltaf úthýst bara til sko atkvæðagreiðslu. Heldur snýst bara að taka fólk með sko alla leið. Algjörlega, svona, að hafa samráð líka þegar það er ekki mögulegt að hafa einhvers konar þjóðratkvæðagreiðslu að annað þegar fulltrúar eru að standa þessar ákvarðanatöku, það verða þeir samt að hlusta. Og svo ég líti alltaf á lýðræði sem svona eins konar tré, mm-hmm. þannig að þú ert með ákveðnar greinar sem eru hlutir eins og upplýsingafrelsi, frelsi internetsins og netneutrality og svona hlutir og já, bara það að það sé jafnrétti í rauninni, mm-hmm. að fólk sé stöðu til að taka þátt, að hafi tækifæri og möguleika til að taka þátt svona út frá félagslegum aðstæðum sínum. Og þessi prinsip koma svo saman í þessu tré sem að er lýðræði. Já. Þú veist, líka, jú, frelsi fjölmiðla er auðvitað líka hluta þessu og hérna, þannig að út í Noregi það er miklu meiri meðvitund lýðræði sem svona heildar hugtak og að það er einmitt að standa vörðum öll þessi undirgildi, ef við getum kallað það svo. Já. Að hérna Það er kannski þetta sem að hefur heillaði við pírata. Já, og þetta var nefnilega málið. Ég var svona lýðræðis menningar nördi einhverstaðar einn í útlöndum og horfði á Ísland og sá hvað var mikið að hérna og ákvað svo að, sat í útlöndum og horfði upp á okkur og sá að það var bara eitt flokkur sem var eitthvað að spá í þessu og það var þetta píratar. Mm-hmm. Og mér fannst það alveg magnað að finna eina flokk sem að væri innmitt svona í rauninni sko nýþingjandi með að við hversu lítil meðvitund það er þessi málin á Íslandi. Já. Þannig að það var útrúlega ánægilegt og það var ástæðan fyrir að já, hvað að fara að taka þátt í pírötum og endaði svo á því að flytja heim út af pírötum einmitt. Þannig að já, það sýnir mikilvægið. bara frábært að þetta laði fólk bara að já, og ég nú ekki svo það er nefnilega máli, ég er nú ekki svo eina sem hefur flutt til Íslands út af pírötum, það er nú bara nokkrir fulltrúar pírata sem hafa gert það. Þannig að það er eitthvað við pírata sem að laðar fólk aftur heim til Íslands og það er nú gott í ástandi þar sem að ungt fólk fer til útlanda og hérna fyrir nám og kemur svo gerðan ekkit aftur heim. Akkurat. Það er nú gott að það er eitthvað sem að eitthvað sem heitlar akkurat. Já, sem að blæs fólki von í brjóst, sko. Það er mjög, mjög gott. Já, fyrir mitt leiti, já, það var, sko, þó að ég sé nú tölvunörd sjálfur og mentaði tölvunafræðingur og svona
það vakti sko og vissi svo sem að það væri til pírataflokkur eða flokkar víða og svona og sem að veri svona netflokkur og það væri stofnað pírataflokkur vakti ekkit hérna ekki athygli mína alveg strax sko það var ekki fyrir en ég sá að það var aðeins þetta snýrist að hugsa hlutina svolítið dýpra sem ég fór að heilla staðið sig sko þetta væri ekki bara eitthvað svona internet netfrelsi heldur svona heildstæð hugsun lýðræði og réttindi fólks sko. Nákvæmlega það nefnilega máli að þetta er heilt hugmynda kerfi Akkurat, sem að hefur dýfkað svolítið með árunum eftir því sem að við höfum bara þroskast Já. Finnst það bara mjög gaman að fá að vera með því algjörlega, það yndislegt já, en svo mitt spurningin með sko af hverju píratar og það og hérna og það nú máli að í gamla daga var náttúrulega þannig að almenningur varð að treysta kjörnum fulltrúum í blindni vegna þess að fólk hafði ekki aðgang að þeim nauðsynlegu upplýsingum sem þú þarft að hafa til þess að geta tekið upplýstar ákvarðanir um mál. Og veita aðhald. Og veita aðhald, já. Þannig að það var auðvitað þannig að þú hafðir ekkit internet og fólk fekk bara bungað blöðum sem það þurfti að setja sig inn í og það var auðvitað í sjálf sér ekkit skrítið að það var ekki að færi allra að bara tæknilegar takmarkanir, já. Þannig að internetið kemur mjög sterkt inn í þetta því leiti að það svo gott tól til þess að vinna eftir þessum gildum. Nefnilega. Getur haft í prinsipinu sko, alveg jafnt aðgengi allra upplýsingum, það bara ákvörðunum ok, við stað þess að hafa eitthvað í skjölum eða einhverjum innri tölvukerfum, þá ætlum við bara að opna á gögn, sko þá þarf fólki ekki að vita hvert það var að leita eða þekkja einhvern til þess að setja sig inn í hluti, heldur getur bara nálgast hlutina sjálft sko. Já, og einn forsendum Já. Og það það sem að hefur auðvitað breyst svona síðastlegin 20-30 ár að fólk hefur aðgang að upplýsingum og þarf ekki lengur að treysta kjörnum fulltrúum í blindni, það getur Já. Sjálft haft upplýsta skoðanir um stöðumála og ég meina almenningur veit oft bara betur en stjórnmálafólk eða þeir sem eiga að taka svona ákvarðanir hvað sé best að gera. Já, akkurat. Og það er svona er nauðsynlegt að sko samlega þessum möguleikum sem við stöndum núna fram fyrir, þessum möguleikum almennings til þess að vera upplýstur, til þess að taka þátt, að búa til það umhverfi þar sem almenningur fær að taka þátt, fær að vera hluta þessu ákvarðanatökuferli, af því að þá verða betri ákvarðanir í teknar. Ég veit. Það er alltaf okkar stað það stað trú. Já, ég er það. Og er bara mjög logíst, sko, eftir því sem er fær fleiri og það er engin manneski að veita allt um allt, sko. Eftir því sem er fær fleiri á borðinu og mismunandi reynslu heima svo framvegir, þá getur þú dýfkað á hverðan, sko. Algjörlega. Og ég meina að það sýnir sér líka bara, þetta snýst ekki bara ákvarðanatöku ferlið sjálft, þetta snýst líka bara aðhaldið, að það sé hlusta á almenning til dæmis þegar fulltrúar eru að gera eitthvað rangt að almenningu fylgist með og láti í sér heyra Já. Þegar það er verið að gera hluti á einhvern annan hátt en væri best á kosið. Við sjáum það nú bara að var hérna hrun, það var hérna hrun út af því að meðal annars að almenningur fylgist að einhver leit ekki nægilega vel með eða var kannski Já. Ekki stöðu til þess eða annað. En þetta er eitthvað sem við þurfum að efla, bæði það að fólk hafi aðgang að þessum nauðsynlegu upplýsingum til þess að veita fulltrúum aðhald, en líka bara meðvitund almennings Já. Um þetta mikilvæga lýðræðis hlutverk. Akkurat. Að veita þetta aðhald. Treyst ekki alltaf í blindni, akkurat. Já, nákvæmlega. Og menningin hefur mjög mikið breyst að þýliti hér, það er allavega klartmál, það er bara spurning í hvað farveg það fer og akkurat eins og segi hvort það er skapað umhverfi fyrir aðhald almennings eða ekki sko. Já, nákvæmna og svo mér finnst alltaf áhugavert að ræða þetta í tengslum við sko dvínandi kostningaþáttöku út af því að það er oft talað að þetta sé ákveðin svona líðræðis krísa og fólkin ennir ekki að kjósa og svo framvís og svo framvís og það er að sjálfsögðu alveg rétt að það er vandamál en ég vil snúa þessu vandamáli við og spyrja af hverju erum við þá ekki að búa til annan vettvang fyrir fólk svo að fólk geti tekið þátt á þeirra einn forsendum þar sem að það er af því að fólk er
á internetinu að ræða stjórnmál, fólk hefur skoðanir, við sjáum það, það er að tala að ungt fólk sé sá hópur sem að tekur minnstan þátt, en ungt fólk rökræðir á netinu, það er hittirst og rökræðir, það hefur starka skoðanir. Það sést sko í rannsóknum á ástæðum fyrir þáttökuleysi, það er ekki áhugaleysi. Sko. Nei, það er, og mín hugmynd er svo að þetta sé vegna þess að fólk er komið nóg að þessu kerfi sem er gamaldags og vill fá að, og það tekur þátt, en vill kannski að þær þáttöku rásir verði valdeflar og tengist betur inn í hér raunverulega vald þar sem að ákvarðanir eru svo endingu teknar sko eða, þannig að hérna ég held að það sé nauðsynlegt af því að já, fólk er að samna undirskriftum þú veist það er ýmislegt sem að er gert annað en það að mæta bara á kjósa fjórar á fresti og það er svona á það ekki að vera eini möguleikin til þáttöku Já, það kemur um þetta að því hvað hefur verið gert í Reykjavík í þeim efnum og hvernig við getum haldið áfram með það og lyft því upp á hærra stíg. Nákvæmlega. En það ætlum við að taka eftir stutt hlé. Velkomin aftur. Takk. Já, nú ætlum við aðeins að ræða lýðræðistól Reykjavíkurborgar. Yes. Þar dettur manni náttúrulega fyrst í hug sko betri Reykjavík. Já. Sem að var nú sett upp á síðasta kjörstímabili og er orðið svolítið svona margþætt. Mm-hmm. Byrjaði svona sem bara einfalt svona rökræðu tillögu kerfi þar sem að fólk getur rökrætt tillögur á netinu og sendt inn. En svo hefur komið út úr þessu líka svona árleg kosning framkvættir sem að kallast hverfið mitt. En mitt. Og svona, ég get kannski byrjað bara á að rekja mína reynslu á þessu sem er svolítið svo að hverfið mitt hefur náttúrulega gengið ansi vel og þáttaka fer vaksandi og það er búið að bæta við fítusum og svona og þetta er svolítið komið til að vera. En svona hinn parturinn kannski ekki alveg nógu vel. Allaf ekki jafn vel og hverfið mitt mm-hmm. og ég held sko að það sé að miklu liti vegna þess að sko í hverjunum mínu þá er fjármagn í útlita fyrirfram, það er það sem að hefur látið þetta virka, það er raunverulegt peningavald þarna undir. Nákvæmlega. Og það er svolítið mikilvægt einmitt að sé, þegar maður er að búa til svona lýðræðis tól eða möguleika almennings til þáttöku í lýðræðinu að hafi raunverulegar afleiðingar til þess líka að sé þetta traust á kerfunum og slíkt. Að svo að fólk missa ekki bara niður dampinn. Já, þannig er blamálið að því að við tala svolítið þetta stimpilsamráð sem við stundum haft, að það er kannski, já, fólk hefur möguleika á að senda inn hugmyndir, fólk hefur möguleika til þess og hins, en að það hefur ekki raunverulega afleðingar, þá hættir fólk auðvitað að taka þátt, þannig ennir þess ekki. Já, ef að kerfið sjálft tekur þetta ekki alvarlega, sko, þetta er bara eitthvað svona til hugsa sem eitthvað til hlýðar sem er svona sniðu út en svo erum við hérna með alvöru málin. Nákvæmlega, þetta er eitthvað svona, já, við, hérna, þið getið að stúla eitthvað í þessu, akkurat. Og en við tökum ákvarðanar hérna með. Já, þannig að, já, hverfið mitt hefur gengið rússlega vel og þáttaka hefur verið að aukast frá ári til árs, það ekki? Já, þetta datt aðeins niður en á þessu kjörtífumbili hefur alltaf vaxið á milli ára, sko. Það er af því að það er verið að taka þetta alvarlega og það er verið að bæta við að fólk geti sett inn myndir og tengt við staðsynningu á korti og skrifað ítarlegra í sko, lýsingar. Nákvæmlega. Og núna þetta ár, sko, við erum búin með hugmyndasöfnun. Mm-hmm. Þetta ár er sko, við erum farið mjög meðvitað í að tala við þá sem að senda við hugmyndir, hafa samband mm-hmm. og hjálpa fólki við að taka hugmyndinir áfram, sko, í stað þess að þetta sé þannig að þetta sé bara ykkur kassi sem að hugmyndi fara í og svo bara nei, þessi passar ekki og það getur verið frústrandi fyrir fólk, sko, bara nefnilega. Að það geti ekki fyllt eftir og geti ekki tekið sko samtali já, ok, ef ég breyti þessu kannski aðeins svona myndi það þá virka. Algjörlega, og það er kannski máli að það hefur stundum verið bara einhver svona praktískar takmarkanir á því að hugmyndi geta orðið að verðlega. En það var hérna verið að segja, við viljum hlusta, þú hefur hennar góða hugmynd, en akkurat. Hún þyrst að vera aðeins meira svona. Mér finnst þetta rosalega mikilvæg og góð breyting, en er ekki alveg hægt að segja að aukin notkun
hverfisins míns hefur náttúrulega og þessara tóla allra hefur náttúrulega farið samhliða áhuga ákveðins fólks á þessum málaflokki þess vegna hefur þetta verið að styrkjast algjörlega sko já, já. Pírata ég náði því sko já, já, ég held að við erum alveg hæl okkur fyrir það sko við höfum tekið þetta og látið þetta blómstra á tafna svolítið nákvæmlega við höfum það alveg skuldlaust sko. Já, og mér fannst svolítið fallegt að heyra það að þegar við heldum borgarþingið þá var hana, hópur sem að gæludýra eigendur sem töluðum að það væri ekki nægilega mikið hlustað á þá og það væri ekki mikið samráð haft við þá ýmisleg mál en það voru þeir bara farnir að fara fram hjá kerfinu og voru bara farnir að senda inn hugmyndir í hverfið mitt í staðinn sko, sem að urðu þá raunverulega gegnum það þannig að það er mjög fallegt að sjá það gerast líka sko. En hvort þau reyndar líki yfir alltaf þess að hundagerði sem að voru sett upp í gegnum þetta voru kannski voru, ekki alveg nægilega góð nei, og ekki viðhaldið og þarna hefði mögulega geta komið inn sko betri útfærsla ef að það hefði verið sko haft samráð alltaf leið við já. Fólkið sjálft sem er að leggja inn af því að það er sko hundaeigendur sjálfur til dæmi sem að vita best hvernig svona á líta út og eru kannski með alls konar hugmyndir sko já, útfærslu. Já og það hefði þetta þurfti að gerast snemma svo að sé ekki farið í einhverju framkvæmda vinnu áður en það er búið að ræða hvernig þetta er nákvæmlega að vera. Þannig að þetta er mikið lærdómsferli sko, alltaf verið að slípa til sko hvernig er þetta að bæta og læra af sko. Nákvæmlega. Þessi myndan er gengið. Já, ég hef mitt sendið inn fullt að hugmyndum í hverfið mitt. Það er alltaf svona smá hluti sem hægt er að bæta hér og þar og það er ekki skrýta að einhverju fulltrúar út í bæ viti ekki nákvæmlega allt sem það er, ég meina við erum að tala bara svona smá framkvæmdir hér og þar sem að við þurfum almenning til þess að benda á það veist, að það er stundum sagt sko sumir sem að gagnrýnast át frá því að þetta sé eitthvað sem að borgin á að sjá hvort þið er sko sem að mér erist alltaf sko ágætt svar við því sko að það er ekkit sem að borgin sér sjálfkrafa þetta er alltaf sko eitthvað skona ferli sem að snýst að sjá að það þarf eitthvað að laga og taka síðan ákvörðun að útluta peningum og mannskap í að gera það sko þannig að þannig verður svolítið reyna að draga bara fólk inn í að vera með í því ferli sko í stað þess að þetta sé bara eitthvað staðar inn í kerfi sem er bara á sjáum allt sko. Já, já, og ég meina að það er það náttúrulega, en málið er bara að við erum að hleypa hennar fólki inn í kerfið, svo að fólk getur verið hlutað í þannig að betri ákvörðinu verið teknir en að peningar. Og líka bara með formlum og gagnsæjum hætti, sko, það er bara verið að draga þetta fram og hafa þetta bara fyrir öfnum tjöldum, sko, hérna er það sem er verið að benda á og það fyrir þennan farveg, af því að það hefur, já, það er góða punktur, það hefur alltaf verið þannig að fólk hefur verið að pikka hingað og þangað og hafa sambandi í kjörna fulltrúa eða já, starfsfólk og sjálfsögðu. Það er mjög gott mál. Já, þetta er bara kannski... Það er að formgera nú þetta frekar. Sko. Já, þannig að þetta sé líka bara auðveldara og aðgengilegra fyrir fólk. Þetta er svolítið svona eins og þegar hérna, ef við að taka eitt dæmi með bara mannréttindi almennt, það er oft sagt að við þurfum ekkert hérna ég meina samningu saminuð þjóðuna réttindi fatlaðs fólks, hann kom til ekki út af því að hann er að bæta einhverju við mannréttindi sem voru til nú þegar heldur út af því að það var ekki nægilega verið að fylgja því eftir af því að það er einhver þú veist, maður er kannski, ég meina það er auðvitað að segja já, borgin á bara að retta þessu en ég meina, það er alltaf takmarkaður peningur í bóði og fólk þarf að hafa vitnesku til að geta gert hlutina, þannig að Já, einmitt, og bara mikilvægt að setja hluti á blað og það er bara mikilvægur líður í allri stjórnum, sko, maður talar nú ekki sko, svona rosa stórt apparat eins og borgin er að vera með, sko, bara hnýtmiða stefnumörkun og bara markmiðasetningu til þess að það séu allir að sömu blaðsíð, sko, þannig að ég hef til dæmis leitt, sko, stefnumótun í upplýsingastefnum borgarinnar og þjónustu stefnu sem eru bara nokkrir einfaldi punktar sem að virðast pínu augljósir fyrir mörgum en það skiptir miklu máli að hafa þetta niður á blaði og þá tekur starfsfólk þetta og vinnur áfram og gera skónar aðgerðir úr þessu og svo fyrir fara með því sko. Nákvæmlega. Svo þetta tínist ekki og þetta sé ekki bara eitthvað sem á að reddast að sjálfu sér. Nei, nákvæmlega. Það er sjaldnast þannig. Ef það væri þannig þá, já, þá væri náttúrulega allt bara fullkomið. Já, ég veit. Það er það fullkomnara. Allt fullkomnara, já.
Já, já, en þetta er nefnilega málið að það er það sem að ég hef kannski séð sko að það er líka hægt að vera með alls konar stefnur og alls konar góðar hugmyndir en það þarf líka að fylgja því eftir. Já, akkurat. Og það þarf, að, og það þarf oft fólk að koma að borðinu sem að hefur upplifað það að það er ekki verið að gera það nægilega vel. Akkurat, já, já. Það er önnur gangrýni sem að kemur stundum að svona stefnumótun að, þetta sé bara eitthvað á blaði og sem að það ekki endilega fyllt eftir en það þarf hvort ekki að það var að byrja á því að setja sér markmið Já. Og svo þarf líka að vinna mjög markvist að því að fylgja þeim eftir. Það Já. Er alveg klármál og breyta menningunni og reyna að gera þetta svolítið að hluta að kerfinu sko. Já. Þetta sé ekki eitthvað svona sniðut sem bara til hlýðar og einhvern veginn sér málaflokkur. Nákvæmlega. Þetta sé bara hlut innbyggt. Það er nefnilega það. Það er mjög mikilvægt. Já, og hérna, þetta kemur svolítið inn á annað málefni sem að ég hef heyrt mikið undarfæri sem er sko samráð við, ég meina, fólk í borginni og ýmis hagsmunasamtök og einstaklinga það þegar verið að móta svona, já, stefnur, já, hvernig, það hvernig stefnum framfyllt út af því að, hérna, og þetta stimpil samráð sem vorum að tala að því það er eitt að segjast að ætla að vera með samráð og segja að hagsmuna samtök og einstaklingar hafa fengið að koma að, en ef það gerist það seint að það er ekki hægt að breyta kúrs, já. Það þetta hefur það engin raunverulega áhrif. Akkurat, skiptir máli að það sé alveg frá upphafi og virst, sko, akkurat. Já. Þetta er nokkuð sem að þarf bara að vera á hreinu, sko. Já, virst. Hvernig ferlið er og þetta skiptir máli. Já, nákvæmlega. Og þetta hef ég sérstaklega að fengið að heyra frá ýmsum sérfræðingum málum fallast fólks og líka, ég meina, já, og ég bara í málum fleiri jaðarsettra hópa að þetta snýst ekki alltaf sko að nota meiri peninga í málaflokk til dæmis, það er það sem ég heyri svo oft, já. Það er bara verið að nýta peningana á markvissara, skilum já, betur þannig það gerir við með því að hlusta á hverjar eru þarfinar nákvæmlega sko. Já. Ekki bara segja, nei, við vorum að auka hérna sko, fjármagn til ykkar og hvað er það vandamálið? Já. Þegar það er kannski ekki til að fara í rétt að hluti. Sko. Nei, ja. Það er nefnilega málið og það er það sem er erfitt. Þetta eru auðvitað stórt kerfi og einmuna og mikið af fólki og mikið af þörfum og alls konar svoleiðis. Og þess vegna verða þessi sérfræðingar og bara einmuna einstaklingar, hagsmunasamtök, allir sem að þekki vel til að koma að og móta, já, bæði stefnu og framfyllt og já, þannig að þetta er alltaf eitthvað sem er mjög mikilvægt að tala og þó að sé jafnvel verið að gera þetta nú þegar, þá er hægt að gera þetta betur og fyrr og kannski á breiðari grundvelli. Algjörlega, sko, ég held að þar höfum við fullt erindi já. Til að taka svona lagað áfram og bara vera já. Vera husta, sko. Akkurat, svo sem að bendir á hvað betur mætti fara í þessum ferlum sko. Já, út af því að, veist, að það sem að Pírata standa fyrir er þessi valdreifing ja. Að við höfum kannski aðra sýn á það hvað er að vera fulltrú í pólitík heldur en margir aðrir flokkar hafa ja. Við viljum vera einhvers konar hvað að segja, ef þetta er gjallarhorn fyrir almenning eða, já, já, þessi brú á milli brú á sko, milli, akkurat, tengingin já. Á milli að þannig að fólk geti af því að við erum auðvitað að reyna að dreifa valdinu með beinulýra á mörgum vettvangi en þar sem við erum ennþá í þessu fulltrúalýraði sem er náttúrulega ákveðn praktisk takmörkun á lýraðinu þá verða fulltrúar samt að reyna að opna sig og opna kerfið og nýta sína stöðu til þess já. Með þessari tengingu sko, mér finnst það rosalega mikilvægt. Akkurat, og þar er náttúrulega upplýsinga að gefa gagnsæi grunnurinn sko. Nákvæmlega. Svo að það sé hægt að, og það er bara þægilegra fyrir alla sko, í stað þess að til dæmis að ég sem fulltrúi þurfi að svara sko ykkur fyrirspurn með því að finna eitthvað skjal og sendi tölvupósti. Já. Við komandi geti bara, jafnvel farið bara af millir eða laust beint á vefinn og svo þetta sjálfur sko, ef að þegar það er í bóði sko. Nákvæmlega, og það snýst kannski líkum það að fólk á ekki að þurfa að treysta neinum í blindni, það á bara að geta fylgst með Hefði. Og bara sagt, já, þetta er nú ekki nóg gott út af því að X og Akkurat. Y og... Akkurat, ég er hérna með bara regluna fyrir fram að mér og þetta er ekki talveg eftir þeim. Já,
Nákvæmlega. Og þetta nú mikilvægt í tengslu við það sem að Píratar hafa verið að gera í borginni líka. Að opna bókaldið. Akkurat. Og styrkja sem sagt rafræna þjónustu borgarinnar. Akkurat. Það náttúrulega gríðarlega mikilvægt í þessu. Já, við lagt ágætan grunn. Þetta bara spurningum að taka það og bara hlaupa með alla leið. Já, nákvæmlega. Og það rosalega mikilvægt út að eins og það núna þá það til dæmis margar nefndir sem að vinna vinnu og eru með fundargerðir og ýmislegt sem er svo ekki auðveldlega aðgengilegt á vefnum. Og það víst að hægt að fá þær ef það beðið þær en það tekur kannski einhverjar vikur. Það núna komið fundagerðakerfi sem að heldur út að mennta allt saman. Það verið að innlega þetta í svona nefnd eftir nefnd. Já, og það svo mikilvægt út af því að segjum sér svo bara fyrir, ég meina, fyrir fjölmiðla sem að eiga að, þú veist, hjálpa almenningi að stunda þetta afhald, að þá verða þeir líka geta séð þess að fundagerði hratt og örugglega til þeir að vinna hérna sitt starf, sko. Já. Þannig að þegar oft talaði mig, já, en þeir geta fengið á ef þeir byggjum það, en það er þessi spurningum sko raunverulegt aðgengi Einnig. Og bara að sé já. Aðgangur. Svolítið aðgangur, já, er að geta nýst þér eitthvað en aðgengi, það eru öðruvægt, aðgangur er að mega nýta sér eitthvað, já. Aðgengi er að geta það, saman ber sko aðgengi fallaðara sko. Já. Við höfum öll aðgengi að opinberi byggingu til dæmis sem er opin öllum eða aðgang, við höfum öll aðgang en svo þarf kannski að grípa til einhverja sértækra aðgera til að jafna aðgengi. Nákvæmlega. Og það er líka upplýsingum, þú veist, þeir eru ekki bannað að kynna þér málin, en ef upplýsingarnir eru ekki mjög aðgengilegar, til dæmis fyrir aðra hópa heldur en okkur tvö, ég menna sem innflytendur og umsækjendur alþjóðlega vernd og alls konar svona hópa sem að þurfa nauðsynlega að hafa allar þessar upplýsingar réttindi og þjónustu sem stendur til boða, að ef það er ekki á tungumálum sem að þessi hópar skilja, þá er það auðvitað ómögulegt. Þannig að þetta er eitt stórt verkefni, sko, bara jafnt aðgengi eftir því sem hægt er. Og þú myndist einmitt um falla fólk og það tengist þessu líka mikið út af því að það er raunverulega þannig að það hversu sterkt bakland þú ert með sem föllu manneskja, það er að fara ákveða það hversu góða þjónustu þú færð í núverandi umhverfi út af því að sumir eru ekki búin að kynna sér nægilega vel hver réttindi þeirra eru og hver möguleg þjónusta er. En svo er einhverjir sem er kannski með, ég meina sumir eru að geta kynnt sér það sjálfur og svoleiðis, en sumir þurfa þennan stuðning til þess að geta gert þetta. Og þá eru við komin út í ákveðna spurningu um réttaríkis samfélag. Erum við öll rétt fyrir lögum og reglum? Mm-hmm. Það er bara, já. Þetta finnst mér mjög mikilvægt að leggja áhersla. Já, það er þetta að vissa sig endalust í þessu alveg klálega að þetta eru bæði miklir aðgengisnördar. Já. En aðgengisnördar. En ég held að þetta sé komið gott hjá okkur. Bara þökkum áhyrnina klálega og bara gangiður öðru í baráttunni. Takk fyrir það. Já.